Berarti jalan-jalan nih dia. Dompet. Payu né belanja. Méh, si permén. Si pis. Pis apa kéné né? Bang beli né. Si ada baat tunang né. Kak, Kak, ini gelas, Kak. Gelas. Dé, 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 bangun né, Dé. Mana dompét luung né, Dé. Empat né, mana? Yang beli. Kayak sekatin bang tunang né. Udah ada. Sekat. Oh, belagu jadi tanggal 11 no. Anniversary. Apa isi dompét né luung? Si manis né, pis palsu. Masa manis né sih ya? Ah, pis palsu. Pis palsu. Pis palsu. Ujang ini fotoné. Luung pis palsu. Ini fotoné tuh. Wih. Oh, pis palsu tuh sih. Pis baru 2017 né, Cong. Mén, nah, itu jenang. Kayak ini bekantor kan buka TV. Sing. Ah, kéngkén, wéh. Ngal, di situ baru maju, kan, di tempat nih. Di tempat aja nih. Ah, wéh, ngal, ngal, ngal. Jago aja. Kalau ada YT, siap dia mode ya. Baru. Gedé nih, gedé nih, baru nih. Udah, deh. Eh, deh, deh, deh. Padahal malu dopes, mana? Terus baru 2017. Oh, dopes ini marah lu, udah. Ini pis palsu, eh. Oh, iya, man. Oke, udah, nah, udah tuh, man, duduk mana, nang? Ming, Ming. Maya bupis, eh. Cang malu manuduk itu. Cang manuduk itu, sing ngidang ulian. Ya, kéné. Wéh, dék.